khochak ripui chungchanga development lian thamde omleta hantar langteang India rama aveiza chuan March ni som paruk jingkara mi za som antlingta a pathian ni kha ni khata kai mu chua tamber tumnein Maharashtra in anga bera akai hi somthum pakhat anei towa som palingot mai an mu chuak thar thot tane Kerala chuan somni pahni nein andota Uttar Pradesha herikai hi som pakhat tombokin thi puiro chu mi pahni anom to thung herileng awang hian India chuan notified disaster puang ngala hei hi heridar zel tur vena tana hmalak aol samna tura ti ani baka Shri awanga thi te chu sarkarin cheng noi li thleng zangna domna apethei don ane chiatna nga puan ani ta ka wang hian State Disaster Response Force chu anche chuak theidona khungshana tur siam le awm hun chung tur te po duan ani dona he rivei endigle fin fiana lep din na tur po ol samjokin sum a man theidona ne hetila hian kan thenom Bangladesh lama rivei hi mu chua puan anna nei lova Myanmar poin an tui kut pui chu an thula avei mu chua an nei thu an la puang zar lo bokane India ram chunga mai tuamna le kutsilna chu uchuak taka aman chiara ni wangin essential commodities a dalai lo kani boka hei hi ral ruk le aman ti to vena turani pakhat India mar chaklama he rivei hi mu chuale nem nge alom lova Nagaland ero anral khel hle mi sang ni pariat endik to zinga ave ni thei om thli thai chu mi za som ane meka an state chunga mai tomna walawa kholaya chua chu an phallo bur to bokane asam lama chuan inrin ni March ni som palizan khan Kerala tanga ho mi pakhat chu henatna ve anga anata wangin damdoina dalunia khungsan ngal ani bok khungsan hi mi zariat vel anei to a mase rivei mu chua takero chu an la om lo thungane state rangin in kalpo na te an kharmeka hetila hian mi puini tin mamo ture ro chu lu tlang tir ani wangin eile bar khosak rel konga harsatna thlenglo tura ngayane mi pui pun khom theina turchi cinema hall atanga zirna in thlengin khar chho ani mek bokane India rama shriya wanga thi Delhi mi te hi kumu patolam kumsom ruk pariat le kumsom sari chuang to ania shri hian upalam hi abeina zuala natna lo nei lok te phei chuan an thi puina sa hle he shria len tran tira khan nataka atho na te chu bp sang nei tele zun thlum neya ania engtin nge heng natna te hian he hrin hatho hi taksa anti chakte ro chu zirchian ngai halania mase bp sang le zun thlum nei te hi athi pui masaber ber an ni ti chu achiang thunga upate zinga avei hantamin an taksa a natna do pol alo chak to lo nen he ri hi an ngam lo zual ta ne Rajasthan lama Italy khwalzin he natna vei an mu chuate nu pa chuan damlam an pan meka he natna en kol dan le adam doi hi la om lo ma se dam doi in lam chuan malaria dam doi vokatanga kai thei ri dam doi le HIV dam doi mangte in an en kol tin soya hengte hi an ngei ninan ngai hepo hi tundin huna chuan fin fialo halania mangan thila an ngei mial takin tia pek chin hanima a din mun khirtaka dingte bak chu an pengai chuang lo thungane ramdanga he hridar chakda na tanga chutin aveyan mu chua tanga kar thumna vela akai tamzual lai athleng thina hei hi ramsang sanga alandan ainang tlang puyane alen na satna ramte hian thlotheina trumhuna endikna aneya mase anveng ne chuang lo hrikai si anatna langchuak lova put ru anom tina neya chuta tang chuan tual chunga an han the dar ta a karthum chungin aron langchuak ta a avei punlam chuan awang lai athleng chho ngal derane hei hi India poin hmabak nina langta a zinvei wakte endik na chu kalpui ni ma se aron lut to a tual chunga an the dar na satda na zirin he ri hi kantur na in kantur na don lo nin halangta a chuwangin mithiam te chuan
at mule don lova lut le chua kom lova in khar khip top mai chu ti dan thaber ni tura an ngaya alien tran naram ti lova atuar na ber Italy lamin anasat nuwa an khopui then khat tan khara France le America tepo an chet mek chuan an lo tlai to boka shripui do hi asot mo hle ramdang ti suala tanga injir turin India chu andu sak tak zet tane he shri alen tran na khopui an khar nuwa khan shridar tur hi za a somriat borvelin atlak niam pha ninan chuta chuwangin tual chunga shri adar lo na tur chuan sumdon na hmun le kot thler te khara zinvei wana po khuwa khira in chunga mi pui tomim tir le pui punna reng buat sai lo han rotane tual chunga in kaidar vak vak hi India hian alom lo nen tun hi achet hun lai tak ni tura an ngaya karthum chung big phei hi chu athei anga in khar top mai tura an ruatane avei an puntak zel wangin Ministry of Home Affairs chuan mani in khung ran chu aron tlanga pui ve tran ta boka khosik le hritlang neite chu midang tlo polova in khung sang turin ariatira pindan pakhat boruak lule chhuwa that theina bualin le ekin noma in khung turania midangin antlo polo turani anti he riveite phei chu anin khung sanna hian mi pakhatin havil turania metar khatayin avat nai lo tur ani boka nopang raipur le kumlama upato te phei chu inatrang hian inson chhuwa turane mutbu le bungbel in man trom lo turania damlo te mai tuam na po darka rukdana thak turniin an khoi nu reng chu kuta khoi lo tur ani boka athei ang chu halral zel turania antia in khung sandana hian chipchiar takin in kai ruaina an siam to a in khung tran le film khur hi heri in kaidar chaklutuk tur ti muanna tan thil trul takniin mithiam te chuan an ngaiane India ramin ma alakna tura hmabak dang halatam hle rampuma shrivei le veilo endik theina lep hi sarkar hriat pui chu somnga pahni chi awma henat na veinia rin hlel te bak chu tuna hian anen dik meulova anen dik le result chua inkar hi arei dewa wangin midang anlo kaidar na rem chang atam hle a chuwangin tuna mi za som an hmu chua baka hian endik na hi warzoka kalpui ni se aveiza thi anpung deuh hluain harinomane alen tran narama khan atira endik na hi anin dailova mase sarkarin ma alaknuwa hridar zel tur chu aveng na sa hle henat na vei fin fiana hmun atam phot chuan hri chu adar hukma in ven a ol samin an ringane chu mai baka chuan ramsang sanga sarkarin he hridar tur hi ama in aveng hnelo ti chu ramchang kangzo ka alu dana tangin thil chiang hania private sector te puna che tir dan thiam atul don nin mithiam te chuan an soya chuti me kara chuan shrilena satnara matranga ron ho te chu khung san tur ti thupe kom lain khung san peilo wanga anjinna je polte an loma India ramin chona ahma chan tur hi anamai lo hle don nina langane alen tran narama niam lam an pan lain khovel pu mai ro chuan san lam ala pan zela thipui zat po mi sang ruk kan chuang to a akai za chu mi nuai khatle sing ruk borvel ani to ne khovel ramzau zok thlir phei chuan henat na hrik mita mu tham lo hian khovel kal tluang lai chu ati ding chot ani deuh bermaya bungrain thlengna stock exchange a niam lampan lova kal anom to me lova company rang nikhata dollar makta duai tel an hlo chur reng boka shria wangin thil siam chuana a chol thuapa economy chollok anti mai chu athleng ngei don ninalangane sumhai luna nar sang atopa zinvei wana phei chuan atur khop mai thlo theina trum mun ruak khwai mai te thlo chuana tur nei lova thlona ding trol ri mai te po atam to hle sumde chuana konga tourism industry chu he ripui tur na berni tura ngai ani bokane infiam na lampo akhai lakin abahla mek Europe ram ranga football in ti siak na te chu thakha chunga tan ti top lai lok kania athen phei chu engtika chhun zom tur nge ti hriat hani to lowane lir thein tlan siak na tanga basketball thlengin he hria wang hian an chol thuap to a
infiam na huang chunga sum hlo po atam tham to hle tura ngayane tuna hrileng hi kan tarlan tongin ramsa tanga mihringin akai chhon thei chi ania hetiang natna hian kumtin mi makta duai nivel chu aswat ji anin International Livestock Research Institute chuan soya kan ram ngote kan ticharewa ramsa kan tha na satawangte khovel sikle sa danglam zelte wangin Bible alo soilok to hri chu khovela lau om tak tak aron chuak zeldon ninalang hengri te hi aron in tran na ramsa chuan an taksa in athan nan to wangin hritlang satlia anglek chau ania mase ramsadang le mihringa an kai chi khan an tan chuan thil thar lau om le thi pui tham alo ni ta thina ne khuarel nen inrem taka chengtlang tur kan ni zia le chutiang tur chuan mihring te kan in siam rem angai zia alang chiang hle ome environment kan ti chiat na sat po le har sat na hi khovelin kan la tuar zel don ti po hi thil chiang ani e